Cyflwyniad dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg bellach uned 4. Cyfres Maclaurin 1. Gwelwyd mewn uned blaenorol y gallwn ysgrifennu ffwythiant o'r ffurf 1 plus x i'r pŵer alpha fel cyfres pwerau x. Felly 1 plus x i'r pŵer alpha yn haflu 1 plus alpha lluosi x plus alpha lluosi alpha minus 1 dros 2 factorial lluosi x sgwar plus alpha lluosi alpha minus 1 lluosi alpha minus 2 dros 3 factorial lluosi x cubed ac yn y blaen, dim ond os yw x rhwng minus 1 ac 1. Ymchwiliwn i weld os y gallwn ysgrifennu ffwythiannau eraill gan ddefnyddio ehangiadau cyfatebol. Yn debyg. I ddarganfod cyfres pwerau x ar gyfer e i'r pŵer x, ystyriwch e i'r pŵer x yn hafelu ryw rif a0 plus a1 lluosi x plus a2 lluosi x sgwar plus a3 lluosi x cube ac yn y blaen plus an lluosi x i'r pŵer n plus hyd at anfeidredd. Os newidwn ni x yn 0 i fewn i 1, mae 1 e'r pŵer 0 yn 1 yn hafelu a0, felly a0 yn 1. Differi y ddau ochr, mae e'r pŵer x yn aros yn e'r pŵer x, mae a0 yn diflannu, mae x yn differi fod yn 1, felly mae a1 dyn ni, mae 2 a 2 x i'r pŵer 1, 3 a 3 x sgwar, 4 a 4 x cubed, ac yn y blaen, nes bod ni'n cyrraedd n a n x i'r pŵer n minus 1. Gosod x yn 0 fewn yn 2, ni'n cael bod 1 yn haflu a1. Tro yma. Differi pob ochr eto, felly ni'n cael 2 a 2, 6 a 3 x i'r pŵer 1, 12 a 4 x i'r pŵer 2, 20 a 5 x i'r pŵer 3, 30 a 6 x i'r pŵer 4 ac yn y blaen nes bod gyda ni n minus 1 a n x i'r pŵer n minus 2 ac yn y blaen. Am newid x yn 0 i fewn i 3, ni'n cael bod 1 tro yma yn haflu 2 a 2, felly mae a2 yn hynner. Differi pob ochr o x o hafaliad 3, a ni'n cael e'r pŵer x, mae hwnna'n diflannu, mae 6 a 3 gyda ni, plus 24 a 4 x nawr, plus 60 a 5 x sgwar, plus 120 a 6 x i'r pŵer 3 ac yn y blaen, nes bod ni'n cael n minus 1 a n minus 2. Wedi lluosi a n x i'r pŵer n minus 3. Gosod x yn 0 a ni'n cael bod 1 yn haflu 6 a 3. Felly mae a3 yn 1 chweched. Felly mor belled mae gyda ni e'r pŵer x yn a0 sef 1 plus 1 lluosi x plus hanner lluosi x sgwar plus chweched lluosi x cube. Felly mae cyfres pwerau x am e'r pŵer x yn dechrau fel hynna. Hwn yw'r gyfres Maclaurin ar gyfer e'r pŵer x hyd at gradd 3. Dangosir y diagram isod, graff y yn haflu e'r pŵer x yn ogystad â graff y gyfres Maclaurin ar gyfer y ffwythiant e i'r pŵer x hyd at gradd 3. Felly o gwmpas 0, maen nhw'n debyg iawn. Ar gyfer gwerthoedd bach o x, o gwmpas 0, gwelwn bod e'r pŵer x yn hafelu tua 1 plus x plus hanner x sgwar plus chweched x cube. Differi eto,
A ni nawr yn cael 24 a 4 plus 120 a 5x plus 360 a 6x cube plus ac yn y blaen nes bod ni'n cael n minus 1, n minus 2 a n minus 3 a n x i'r pŵer n minus 4 ac yn y blaen. Felly gosod x yn 0 a ni'n cael a4 i fod yn 1 dros 24. Differi eto, ac yn y blaen, a ni'n cael tro yma bod a5 yn 1 dros 120. Differi eto, a ni'n cael y mynegiadau yna, a gosod x yn 0 i fewn, a ni'n cael bod a6 yn 1 dros 720. Nawr gallwn sgrifennu gyfres Maclaurin hyd at gradd 6 ar gyfer e'r pŵer x. Felly mae dyn ni 1 plus x plus hanner x sgwar plus chweched x cube plus 1 dros 24 x i pŵer 4 plus 1 dros 120 x i'r pŵer 5 plus 1 dros 720 x i'r pŵer 6. Dangosir y diagram graff e'r pŵer x yn ogystal â graff y gyfres Maclaurin hyd at gradd 6 ar gyfer e'r pŵer x. Felly mae e'r pŵer x yn goch a mae'r graff y gyfres Maclaurin yn borffor. Felly chi'n gallu gweld maen nhw'n debyg iawn i'w gilydd. So gwelwyd bod e'r pŵer x tua y gyfres yna dim ond rhwng minus 2 a plus 2. Felly mae gyda ni'r gyfres ond mae 2 factorial yw 2, 3 factorial yw 6, 4 factorial yw 24, 5 factorial yw 120 a 6 factorial yw 720. Felly ni'n gallu ysgrifennu y gyfres Maclaurin fel 1 fel e pŵer x tua 1 plus x plus 1 dros 2 factorial x sgwar plus 1 dros 3 factorial x cubed plus 1 dros 4 factorial x i'r pŵer 4, 1 dros 5 i'r pŵer factorial x i'r pŵer 5 a 1 dros 6 factorial x i'r pŵer 6. Gallwn ddefnyddio'r broses differi ac amnewid i gael termau ychwanegol yn y gyfres o bwerau o x. Felly mae gyda ni'r gyfres lani 9 yma. Mae'r graff lan i'r gradd 9. Mae'r graff e'r pŵer x yw'r un goch a'r un borffor yw'r gyfres Maclaurin. Felly maen nhw'n agos at ei gilydd rhwng minus 3 a 3. Y gyfres Maclaurin yw gyda'r term cyffredinol 1 dros r factorial x i'r pŵer r. Wrth defnyddio GeoGebra i gymharu graff e'r pŵer x gyda termau cyfres, termau cyntaf gyfres Maclaurin, awgrymwyd bod y canlyniad yn ddilys ar gyfer pob gwerth x. Mae'n edrych fel bod o'r graff. Mae hyn yn awgrymu, os na'n ystyried nifer fawr iawn o dermau yn y gyfres, gallwn ysgrifennu y gyfres yna ar gyfer unrhyw werth x. Ond gallwn ni ddefnyddio prawf cymhareb dalember, a mae hwnna'n dweithio ni os yw terfan n i anfeidredd, y term n a n plus 1 dros term n, a mae hwnna'n llai na 1, dyle fod y gyfres yn cydgyfeirio. Felly, dyna'n enfed term ni, dyna'n enfed plus 1 term ni. Canslo'r yna, mae x i'r pŵer n plus 1 a x i'r pŵer n yn canslo rhai x. Mae'r n plus 1 factorial yn canslo gyda n factorial rhoi just y term n plus 1. A mae hwnna yn mynd i fynd tuag at 0 am bob gwerth x. Felly mae hwnna'n cadarnhau beth ni'n gweld o'r graff. Yn gyffredinol, cyfres Maclaurin ar gyfer ffwythiant f of x. Boed i fx fod yn haflu a0 plus a1x plus a2x sgwar
plus a3x cube ac yn y blaen, plus an x i'r pwyr n ac yn y blaen. Wedyn am newid x yn hawl i 0, i fewn i 1, ni'n cael a0 i fod yn y term cynta. F dashed, differi pob un, felly ni'n cael f dashed. Felly ni'n cael a1, 2a2x, 3a3x sgwar ac yn y blaen, n a n x i'r pwyr n minus 1 ac yn y blaen. Gosod x yn 0 mewn, felly f dash 0 yw'n a1 ni. Nid y to, differi to, a ni'n cael y termau yna. Gosod x yn 0 mewn, felly f2 dash 0 yw 2a2 neu hanner, neu a2 yw hanner f2 dash 0. Ail differiad f, neu 1 dros 2 factorial yw yr ail derm, neu'r trydydd term. Differi bob ochr eto, felly ni'n cael 6 a 3 plus 24 a 4 x plus 60 a 5 x sgwar ac yn y blaen, plus n minus 1, n minus 2, a n x i'r pwyr n minus 3, ac yn y blaen, am newid x yn hawl i 0 mewn, felly f3 dash 0 yw 6 a 3, felly mae a3 yn 1 chweched, neu 1 dros 3 factorial f3 dash 0. Nawr mae gen i 4 term cynta yn y gyfres Maclaurin ar gyfer ffwythiant cyffredinol. Hwn yn wir o gwmpas y term 0. Mae wedi cael ei diffinio o gwmpas 0. Gallwn defnyddio'r broses differi ac amnewid gyda x yn hawl i 0 i gael termau ychwanegol yn y gyfres o bwerau o x. Felly ni'n cael y termau, felly x 4 dash 0 dros 4 factorial, llosi x i'r pwyr 4 ac yn y blaen, f i'r pwyr n, gyda 0 dros n factorial, llosi x i'r pwyr n ac yn y blaen. Lle fn x yw enfed deilliad fx. Hwn yw'r gyfres Maclaurin ar gyfer y ffwythiant fx. Mae'n cael ei roi i chi yn y llyfryn fformula. Gall y datganiad fod yn wir am bob gwerth x neu dim ond yn wir am werthoedd o fewn cyfwng o gwmpas x yn hawl i 0. Mae'n dibynnu ar ffwythiant f. Enghraifft 1. Darganfuddwch y gyfres Maclaurin ar gyfer log x a defnyddio becyn llunio graffiau a archwilio i ddilystrwydd yr amrediad. Felly fx yn hawl i cos x, gosod 0, ni'n cael 1. F dash x yn minus x, f dash 0 yn 0. f2 dash x yn minus cos x, 0 mewn minus 1. f3 x yn plus sin x wedyn, f3 0 yn 0. f4 x yn cos x, f4 0 yn 1. f5 x yn minus sin x, f5 0 yn 0, ac yn y blaen. Felly, gyfres Maclaurin ar gyfer fx yw, dyna'r diffiniad. Felly ni'n gosod 1 ar gyfer f0, minus 1 dros 2 factorial. Mae'r ail 1 yn 0, minus 1 dros 2 factorial ar gyfer x sgwar. Mae trydydd 1 yn 0, mae chweched 1 yn plus 1, felly plus 1 dros 4 factorial x i'r pwyr 4, pumed yn 0, chweched yn minus 1, so minus 1 dros 6 factorial x i'r pwyr 6, ac yn y blaen i ni gael y gyfres yna. Y gyfres Maclaurin gyda graff cos i 4 term. Felly chi'n gweld mae'n agos o gwmpas 1, fel chi'n disgwyl. Mae hwn yn amcangyfrif da ar gyfer cos x pan mae minus pi by 2 x rhwng minus pi by 2 a pi by 2.
Ar gyfer gradd 10, gyfres Maclaurin lan i gradd 10, dyna'r graff sydd gyda ni. Felly fwyaf dermau sydd gyda ni yn agosau ni mynd at y gyfres, at yr graff ei hunan, ond maen nhw'n agos iawn o gwmpas y 0. A mae hyn yn gyfrif da ar gyfer cos x pan mae x rhwng minus 5 pi dros 4 a plus 5 pi dros 4. Y gyfres Maclaurin ar gyfer cos yw, gan ddefnyddio GeoGebra i gymharu graff cos gyda thermau cyfateb y gyfres Maclaurin, mae hwn yn awgrymu bod y canlyniad yn wir am bob gwerth x. Ond, trwy defnyddio prawf cymhareb Dalenber, felly ni moyn yr enfed term, enfed plus 1 term rhannid yr enfed term, a beth yw terfan hwnna tra bod n yn mynd i anfeidredd. Felly cymharu'r, dyna'r enfed term, enfed plus 1 term uwch ben, a mae'r minus gyda ni, ond cymeriad y positif, x sgward yn ni ar ôl, a mae'r ddau derm yna o'r factorial ar ôl ar y gwylod. A fel mae n yn mynd yn fwy, mae'r holl fe gyd yn mynd i fynd tuag at 0 am pob gwerth x. Ymarfer i chi. Darganfyddwch y gyfres Maclaurin ar gyfer sin x a defnyddiwch becyn llunio graffiau i ymchwilio i fewn i ddilysrwydd o'r amrediad. Yr un peth ar gyfer graff ln 1 plus x. Felly daliwch y fideo achos mae'r atebion yn dilyn nawr. Felly dyna'r gyfres ar gyfer sin x, am hwnna'n ddilys ar gyfer pob x. Mae ln 1 plus x yw'r gyfres yna, a mae dim ond yn ddilys rhwng minus 1 a plus 1. Rhain yn cael ei roi chi yn y llyfryn fformula. A dyna ddiwedd y cyflwyniad ar gyfer cyfres Maclaurin 1.